Hi folks, I am Ankit Parekh. Welcome you to this lecture. This is a brand new chapter, chapter number 2, electrostatic potential and capacitance. આમ જોવો તો brand new નથી because electrostatic what we are studying in our previous lecture, that is electric field and electric charge. એમાં આપણે Coulomb's law ભણ્યા કે Q and Q2 upon R square, attractive kind of force, repulsive kind of force, electric field, Gauss law, everything. Right? This is just an extension of that chapter. Here we need to study about electrostatic potential and potential energy. Okay, capacitance is this third. This capacitance is also a topic which we need to include in this chapter and it's very useful topic. બહુ લાસ્ટમાં આવશે આ ચેપ્ટરના એન્ડમાં ત્યારે સમજશું. સો સૌથી પહેલા વાત કરીએ ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક પોટેન્શિયલની. That is due to a point charge, due to a dipole and due to multiple charges or you can say due to system of charges. એટલું જે છે એ આપણે સમજવાનું છે ફોર ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક પોટેન્શિયલ. ધેન નેક્સ્ટ પાર્ટ ઇઝ ઓફ ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક પોટેન્શિયલ એનર્જી. ઓકે, તમે લોકો યાર 11th ગ્રેવિટેશનમાં ગ્રેવિટેશન પોટેન્શિયલ અને ગ્રેવિટેશન એનર્જી વિશે ભણ્યા છો, રાઈટ? એના જેવું જ છે અને એટ ધ એન્ડ ઓફ ધ ચેપ્ટર હું તમને બધા જ ઇલેક્ટ્રિક ફિલ્ડ, ગ્રેવિટેશન ફિલ્ડ, ઇલેક્ટ્રિક ફિલ્ડ ઇન્ટેન્સિટી, ગ્રેવિટેશન ઇન્ટેન્સિટી, પોટેન્શિયલ, ઇલેક્ટ્રિક પોટેન્શિયલ એન્ડ ગ્રેવિટેશન પોટેન્શિયલ, આ બધાનું જે છે કમ્પેરિઝનનું એક ટેબલ આપીશ ત્યારે તમને ખબર પડશે બંનેમાં કેટલી સિમિલારિટી છે અને કઈ કન્ડિશનમાં બંને એકબીજાથી અલગ છે. ઓકે, ગ્રેવિટેશન ફોર્સ ઇઝ ઓલ્સો કન્ઝર્વેટિવ કાઇન્ડ ઓફ ફોર્સ, ગ્રેવિટેશન ફિલ્ડ ઇઝ કન્ઝર્વેટિવ ફિલ્ડ. સેમ વે electric field is also conservative. It means work done under the influence of that particular field is independent from the path selected. જે path તમે સિલેક્ટ કર્યો હોય એના ઉપર ડિપેન્ડ કરતું જ નથી. It's only depending on the final position and the initial position. સમજ્યા? આ ચેપ્ટરનું ઇન્ટ્રોડક્શન એટલે 2.1 જે ફર્સ્ટ ટોપિક છે એ બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે કેમ કે એમાં તમને આખું સમજાવ્યું છે ને ડેરિવેશન છે. બાકી જનરલી દરેક ચેપ્ટરમાં ઇન્ટ્રોડક્શનમાં એવું કંઈ લેવાનું હોતું નથી. જોઈએ ટોપિક નંબર 2.1 ઓફ યોર ટેક્સ્ટ બુક, ઇન્ટ્રોડક્શન. ઓકે, શું છે આ ટોપિકમાં? એક ડાયાગ્રામ આપ્યો છે. શું ડાયાગ્રામ આપ્યો છે તો કે અહીંયા આપણે આવું લઈ લઈએ. સપોઝ આ એક્સ એક્સિસ, આ વાય એક્સિસ એન્ડ આ ઝેડ એક્સિસ. ઓકે, બધી પોઝિટિવ. અહીંયા હું એક ચાર્જ સબસ્ટિટ્યુટ કરું છું ઓન ધ ઓરિજિન, શેપ પ્લસ ક્યુ, ઇટ્સ પોઝિટિવ ચાર્જ. ઓકે, એનાથી કોઈક આર ડિસ્ટન્સ ઉપર અહીંયા એક પોઈન્ટ છે આર અને અહીંયા કોઈક એક પોઈન્ટ લો પી. I need to displace another q charge from r to p. Okay, એક અલગ બીજો કોઈક positive small q charge. Here I can say this q is greater than 0. Okay, q is greater than 0, but for your understanding you can consider this q is very very smaller than capital Q. So now I can say the small q is kept in electric field of this plus q. બંને પોઝિટિવ છે તો બંને વચ્ચે રિપલ્સિવ ફોર્સ લાગતા હશે. એટલે અગર જો મારે આને આમ લાવવો હોય ક્લોઝર ટુ ધીસ વન ફ્રોમ r to p તો શું કરવું પડે? I need to apply some external force. Work done is equals to force into displacement. Okay, તો હું work done લખું છું, સમજો WRP. Okay, work done to move charge plus q from r to p. That is what WRP. આની વાત કરી. કેટલું હશે? હું આના ઉપર કયો ફોર્સ લગાડું છું? આ ડિરેક્શનમાં લગાડું છું ફોર્સ F external. Okay, EXT, external force. That is F external dot dr. See, dr is small elemental displacement. અને હું આવું બધા નાના નાના વર્ક નું ઇન્ટિગ્રેશન કરું છું ક્યાંથી ક્યાં? R to P. R is your initial position, P is your final position. પણ હવે ધ્યાનથી સમજજો, બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ વસ્તુ. આ બંને વચ્ચે ઓલરેડી એક ફોર્સ લાગે છે, રિપલ્સિવ ફોર્સ. Force on Q due to Q. કયો ફોર્સ છે? FE. કઈ ડિરેક્શનમાં છે? રેડિયલી આઉટવર્ડ. 1/4 pi epsilon naught
QQ upon R square R cap. રેડિયલી આઉટવર્ડ લાગે છે એટલે આ ડિરેક્શનમાં FE અને F એક્સટર્નલ આ ડાયરેક્શનમાં છે. હવે તમે વિચારો, અગર ધ્યાનથી સાંભળજો, અગર F એક્સટર્નલ આની કરતા ઓછો હશે તો ક્યારે આમ આવી જ નહીં શકે. At least the minimum value of F external should be equal to FE. So these two forces are equal in magnitude, opposite in direction. તો અહીંયા લખી દો. Here F external is equals to minus FE. F external ની જગ્યાએ શું લખી શકાશે યાર? minus FE. ઓકે, જો આવું થાય ને તો તમે કહેશો યાર નેટ ફોર્સ 0 થઈ ગયો તો ડિસ્પ્લેસમેન્ટ કેમ થાય? ત્યાં જ રોંગ છો. If net force is 0, it doesn't mean that displacement is 0. It means change in velocity is 0, or you can say acceleration is 0. The object is moving towards plus Q, this capital Q, without any acceleration. Okay, without any acceleration. હવે જોઈએ. આ હું રબ કરી દઉં છું, આ તો તમે સમજી જ ગયા છો. Okay, now F external is equals to minus FE. હું આ ફોર્મ્યુલામાં એને રિપ્લેસ કરી દઉં. આમાં WRP R2P minus FE dot dr, where dr is what? Small elemental displacement. અહીંયા આપણે કરીએ આનું એક્સટેન્શન એ WRP ની વાત કરીએ તો WRP can be written as this FE 1/4 pi epsilon naught minus sin 1/4 pi epsilon naught QQ upon R square R cap dot dr is small elemental vector એટલે એને લખી દઈએ dr R cap. Okay, I cap dot I cap 1, J cap dot J cap 1, તો dr R cap dot R cap 1 જ થવાનું છે. આ R2P minus 1 integration 1/4 pi epsilon naught QQ upon R square and dr R2P. This is WRP. Okay, it is purely depending on the final as well as the initial position of the particle. Okay, હવે બીજી એક વસ્તુ કહું. અગર સ્મોલ ક્યુ અહીંયા હતું તો શું થતું હતું? અહીંયા જ્યારે હતું ને ત્યારે એની પોટેન્શિયલ એનર્જી કઈ હતી? UR. ઓકે, ત્યાંથી આમ નજીક આવશે તો પોટેન્શિયલ એનર્જી ઇન્ક્રીઝ થશે. ઇન્ક્રીમેન્ટ ઇન પોટેન્શિયલ એનર્જી is equals to UP minus UR. ઓકે, મેં એવું ડેફિનેટલી કેમ કીધું હતું? ઇન્ક્રીઝ જ થશે. તમે જ વિચારો, જુઓ, વર્ક ડન બાય એક્સટર્નલ ફોર્સ, તો એ એનર્જી એમાં સ્ટોર થાય. વોટ એવર ધ વર્ક ડન, WRP is the work done by external force. See, WRP is equals to, you can say, delta U. Work done by external force on Q is stored as which energy? Potential energy. Okay, which is stored as which energy? Potential energy. Final minus initial. Okay, બીજી ઇમ્પોર્ટન્ટ વસ્તુ સમજાવું, કહેતો તો હું રહી ગયું. આ અગર અહીંયા હતું UR, તેથી અહીંયા નજીક લાવ્યા અને આમ પકડીને આમ લાવ્યા, પછી છોડી દઈશ તો શું થશે? એ એનર્જી કાઇનેટિક એનર્જીમાં કન્વર્ટ થશે. કેમ? જેટલું નજીક આવશે એટલો રિપલ્સિવ ફોર્સ વધશે. આ જેમ નજીક આવશે એમ રિપલ્સિવ ફોર્સ વધશે આ ડિરેક્શનમાં, FE. તો તમે જે વર્ક કર્યું છે પોટેન્શિયલ એનર્જીમાં સ્ટોર થાય ને જેવું તમે રિલીઝ કરી દો છો એવું કાઇનેટિક એનર્જીમાં કન્વર્ટ થઈ જાય. તો આ જે છે એનું અન્ડરસ્ટેન્ડિંગ હતું. UP minus UR is equals to WRP, or you can say delta U. આ જે વસ્તુ છે એ તમારે સમજવાની છે. ઓકે, અમુક બીજા ઇમ્પોર્ટન્ટ પોઈન્ટ પણ છે બે, જે હું વાંચું છું, તમે સાથે સાથે જોઈ લેજો. જુઓ. Okay, the definition is that we can define the electric potential energy difference between 2 points as the work required to be done by an external force
in moving, underline this part, without accelerating, okay, charge q from one point to another for electric field of any arbitrary charge configuration. Why without accelerating? મેં તમને કીધું net force 0 છે. There are two more important points from this. First point, the right side of equation depends only on the initial and final position of the charge. It means that the work done by an electrostatic field in moving charge from one point to another depends on the initial and the final points and is independent from path taken go from one point to other. આમે તમને પહેલા જ કીધું it is independent from path, conservative field છે. This is the fundamental characteristic of conservative force. The concept of the potential energy would not be meaningful if the work depend on the path. The path independence of work done by electrostatic field can be proved using the Coulomb's law. We omit the proof here. બહુ બધા proof આવે છે, એની નહીં કરીએ તો ચાલશે. Second point જે છે એ તમારી સામે છે. Second defines potential energy difference in terms of the physically meaningful quantity work clearly. Potential energy so defined is undetermined to within an additive constant. એટલે આમાં તમે જો સમજો, નીચે લખ્યું છે up plus alpha minus ur plus alpha, એ alpha alpha કટ થઈ જવાનું. તમે વધારે કાઈ વર્ક કરો તો એ બંનેમાં થવાનું છે ને કટ થઈ જવાનું છે. What this means is the actual value of potential energy is not physically significant. આમાં છે ને એક વસ્તુ યાદ રાખજો, પોટેન્શિયલ એનર્જીની અત્યારે વાત કરીએ છીએ, આગળ આપણે પોટેન્શિયલ ડિફરન્સ પોટેન્શિયલ વિશે વાત કરશું. તો બંનેમાં actual or you can say absolute value is not that much important. What important is potential difference. Okay, the only thing important is what? Potential difference. So there is a freedom in choosing the point where potential energy is zero. A convenient choice is to have electrostatic potential energy zero at infinity. With this choice, if we take the point r at infinite, we get equation 2.2 as w infinity to p up minus u infinity is equals to up. Okay, since the point p is arbitrary, it provides us with a definition of potential energy of a charge q at any point. Potential energy of charge q at a point in the presence of field due to any charge configuration is the work done by the external force in bringing the charge q from infinity to the point. આ મસ્ત વસ્તુ છે, જો આમાં સમજો. અગર હું આવું લખી દઉં ને તમને, if r tends to infinity, આ પોઈન્ટ ઇન્ફાઇનાઇટ ઉપર છે ને ક્યાંય બહુ દૂર, અને ત્યાંથી તમે એને લાવીને p ઉપર લાવો છો, then you can say u r 0. If r tends to infinity, u r tends to 0, then your w r p or delta u is u p minus u infinity, which is up. Okay, at the formula શું છે w r p ની formula minus f dot dr f e is electric infinity to p. આ up ની formula થઈ જશે. Okay, and this is called potential energy. This is called potential energy at point p. Okay, આની એક definition તમારે લખવું હોય તો લખી રાખજો, work done to bring any charge q from infinite to given point in the electric field, that is called electrostatic potential energy of that particular point. આ up થઈ ગયું છે. Okay, fine, આ લખી નાખો. હવે આપણે electrostatic potential જોઈએ. Now topic number 2.2, which is electrostatic potential. જોઈએ 2.2 electrostatic potential. શું છે આ સમજો તમે, right? Recently what we have studied that up minus ur is equals to minus r2p fe dot dr, right? હવે જે fe છે basically that is what force. fe જે છે force on q due to q. એટલે હું આ નામ પર લખી શકું qe. What is E? Electric field. E is what? Electric field.
and q charge. તો આ તો પ્રોબ્લેમ થઈ જાય ને યાર, that potential energy. હવે હું જ્યારે પોટેન્શિયલ ની વાત કરતો હોય और પોટેન્શિયલ એનર્જી ની કે પોટેન્શિયલ એનર્જી ડિફરન્સ ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક પોટેન્શિયલ એનર્જી છે, તો પોટેન્શિયલ એનર્જી ડિફરન્સ is depending on q. સ્મોલ q પર જેટલું q ડાયરેક્ટલી પ્રોપોર્શનલ ટુ ધેટ, જેટલું q વધારે હશે એટલું fe વધારે હશે, એટલું આ ડિફરન્સ વધારે આવશે. તો એનું એક સોલ્યુશન લાવો. એક કામ કરો, આ q જે છે તમારો ટેસ્ટ ચાર્જ હતો, રાઈટ, એને રિપ્લેસ કરો કોનાથી? due with +1 coulomb unit positive charge. ઓકે, યુનિટ પોઝિટિવ ચાર્જ થી આપણે એને રિપ્લેસ કરી દઈએ. તો હવે શું થઈ જશે કે q તમે 1 કુલમ લખી દો. તો આ ફોર્મ્યુલામાં બેઝિકલી મારે શું કરવું જોઈએ હું તમને સમજાવું. અગર આ e જોતું હોય અને અહીંયા fe હોય તો q નીચે ડિનોમિનેટરમાં આવી જશે. એટલે એને એવું કીધું vp vr is equals to up ur upon q divide with the value of charge. તો પોટેન્શિયલ ડિફરન્સ ની પોટેન્શિયલ એટ પોઈન્ટ p જોતું હોય, સપોઝ પોટેન્શિયલ એટ પોઈન્ટ p જોઈએ છે મને, તો હું શું કહી દઉં, if r tends to infinity then ur is 0. same way here vr will be 0, therefore I'll get vp which will be up upon q. આની ફોર્મ્યુલા શું હતી? આની ફોર્મ્યુલા માઇનસ fe ડોટ dr, તો આને આમ લખાશે માઇનસ r2p fe ડોટ dr હોલ અપોન q. ઓકે, એક એક્સ્ટ્રા લખી દો. આ ટેક્સ્ટબુક મને આપો. કોઈ મને કહેશે આ fe upon q at any point ઇલેક્ટ્રિક ફીલ્ડ થશે, તો આ લખી દઉં માઇનસ r2p ઇલેક્ટ્રિક ફીલ્ડ at that point dot dr which is vp. r ની જગ્યાએ મારે ઇન્ફિનિટી લખવું જોઈએ. r ની જગ્યાએ શું લખવું જોઈએ? ઇન્ફિનિટી. હા, આ પોઈન્ટ માટે આવું લખી શકાય. લ્યો 1 upon q r2p fe dot dr. ત્યાં તો 1 fe by q ને આ જે 1 upon q અહીંયા લખો. આને e કેવું હોય તો કહી જ શકાય, કોઈ ના પાડવાનું જ નથી આપણને. r2p e electric field dot dr. ઓકે, ઇલેક્ટ્રિક ફીલ્ડ એટ ધેટ પોઈન્ટ. ચાલો, તો vp vr સમજાણો. ઓકે, હવે ડેફિનેશન અહીંયા તમારી સામે આવે છે. જુઓ શું છે ડેફિનેશન. work done to bring unit positive charge from infinite to given point in the electric field of an arbitrary charge q. આપણે જો પ્લસ q કર્યો હતો ને, આ કેમ ક્યાં ગયું, ક્યાં લખું? યસ, અહીંયા લખી દો. ચાલો, અહીંયા આ પોઈન્ટ ઉપર આપણે પ્લસ q કરતા હતા, તો +1 કુલમ ને ઇન્ફાઇનાઇટ થી કોઈ પોઈન્ટ p ઉપર લઈ આવો. ઇન્ફાઇનાઇટ થી ક્યાં લેવાનું? ઇટ ડઝ નોટ ડિપેન્ડ ઓન ધ પાથ સિલેક્ટેડ, ઇટ જસ્ટ ડિપેન્ડિંગ ઓન final and initial position. Okay, so in actual practice also what is important? Final position and initial position of charge. So electrostatic potential energy or potential energy difference in definition શું થશે? ધ્યાનથી સાંભળો. work done to bring charge small q which is positive here, q greater than 0 ની માટે વાત કરીએ છે, q from infinite to given point in the electric field of any arbitrary charge, right? એની જગ્યાએ હું એવું બોલું, work done to bring unit positive charge from infinite to given point in the electric field at any particular point which is called electrostatic potential. Okay, આ બંને ડિફરન્સ છે. તમે આને આમ પણ લખી શકો કે q મલ્ટીપ્લાય કરી દો તો u મળી જાય ને. q અહીંયા તમે મલ્ટીપ્લાય કરી દો તો u મળી જાય, ને u ને q થી ડિવાઇડ કરી દો તો v મળી જાય. એટલે આ વસ્તુ જે છે એ તમારે યાદ રાખવાની છે. ઓકે, અત્યારે તમારી સામે જે છે એ એક પેજ આવે છે, આ તમે વાંચી લેજો. આના માટે જે પોટેન્શિયલ માટે મેં તમને બધું તો સમજાવી જ દીધું છે.
થોડું ઘણું આવે છે એ જોઈ લેજો, રાઈટ. હવે આપણે જોઈએ ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક પોટેન્શિયલ ડ્યુ ટુ અ પોઈન્ટ ચાર્જ.